Tino, nos comentaba Adrián hace un momento que tres peregrinos. Claro, los que conocemos el camino y el camino portugués, que incluso hemos oído hablar de que es un fenómeno de. No es nada, Tino. Pois no. Mira, es tan pouco como que nosotros este año contábamos superar en el camino portugués las 100.000 Compostelas. 100.000 Compostelas. Y ahora, pues, si llegamos a final de año con 4 o 5.000 peregrinos en todo el camino, no en el albergue, o sea, en el albergue nosotros no tenemos esa capacidad de los 100.000, y nosotros actualmente, o sea, normalmente acogíamos a entre 13 y 14.000 peregrinos, los otros pasaban a entidades privadas o a los hoteles, y este año, pues si el camino en general supera los 5.000 peregrinos, ya nos damos por satisfechos. Dices 5.000, pero eu leía sí. O ano pasado 95.000. Claro, oía cifras que se podía superar os 120.000. Sí, claro, vamos a quedar con 5.000. O que podo bicho. O que podo bicho. Bueno, xa ves, vamos a ver, a proba témola no día de hoxe. É dicir, o ano pasado, no día 1 de xullo do ano pasado, tiñamos neste albergue 150 peregrinos á porta. Hoxe, ás 7 da tarde, chegou o primeiro peregrino. O primeiro, un só. O sea, eso que cambiou nun ano ou en 3 meses, o que cambiou o que é o camiño, non? É dicir, é así. Tamén é verdad que non todo é negativo, é dicir, que tamén é bo porque recuperas un pouco tamén aquela masificación que decíamos que perdíamos co camiño, e que se perdían os valores, que se perdía, que se estaba perdendo, todo era comercial. Bueno, pois volvemos outra vez un pouco a retomar os valores do camiño de antes, de poder falar cos peregrinos, de poder preguntarlle como están, de confraternizar. Este é o albergue, e sobre todo un albergue como o noso, que é un albergue atendido por voluntarios, por xente que levamos 20 anos aquí, e que, bueno, que nos agrada falar cos peregrinos, non? Le damos aquí a benvida a Adrián, que nos alegra moito que vamos a unha festa, non? Para nosotros é unha fiesta que tú estés aquí, ¿no? Porque, bueno, hicimos todo este trabajo, lo hemos hecho nosotros, para poder acogerte. Bueno, tenemos que disculparte que a lo mejor tú, bueno, pues tuvieras algunos problemas, pero bueno, tú sabes lo que es, porque además padeciste este mal, ¿no? Entonces, bueno, pues sabes que es bueno que tengamos todas estas cosas, protección, no se puede hacer al 100%, pero por lo menos que se lo pongamos difícil al COVID, ¿no? No, difícil, difícil é porque eu vin as medidas que hai aquí e che podo garantizar de que multitud de establecimientos públicos non son tan sibaritas como entrar no albergue de peregrinos, o sea, que bueno, que que todo morto, é fácil que te contagies, no, tomando unha cerveza, pero no albergue pero é difícil, eh? Pero bueno. Más fácil en el bar que en el albergue, desde luego. Bueno, lo que queremos, por lo menos porque, ya digo, somos voluntarios, sabemos lo que significa esto, porque mucha gente de nuestra edad, pues desgraciadamente, pues no puede estar con nosotros ahora, y entonces, bueno, procuramos que, o podemos ponerle un poquito de freno para un posible rebrote. Nosotros somos, bueno, pues, personas con experiencia y vamos a ponérselo difícil. ¿Que nos cuesta trabajo? Bueno, pues ¿qué le vamos a hacer? Para eso somos peregrinos, para eso nos toca también el sacrificio, para eso abrimos el camino, aquello que hablaba de los valores, la humildad, el sacrificio, la solidaridad, la amistad, la paz, eso hay que volver a recuperarlo en un camino que se está perdiendo. Bueno, pues eso es un valor, eso es lo positivo. Creo que tenemos por lo menos un año por delante de tranquilidad. De tranquilidad. Luego ya veremos. Después ya veremos, por lo menos para volver otra vez a esos valores del camino. Que, bueno, pues, nada, pois moitas gracias, que o santo tamén ten que axudar algo, supoño, yo non? creo que ayuda. Sí, Santo ayuda. Sí, sí, sí. Además está aquí Adrián, que ya puede o darle el abrazo, no, que no le permite dar el abrazo, pero por lo menos nos saluda desde abaixo. Desde, un saludo desde Pontevedra. Veña, graciñas aos dous, Tino, gracias Adrián, bo camiño, e bueno, despois poñemos unhas imágenes, porque o albergue de peregrinos eu creo que cumple escrupulosamente as medidas moito, moito. Hombre, vou tomar un café por aí e logo comparo, pero hasta ahora onde eu tomei non había estas medidas. Hasta logo, gracias. A ti.